ia vi le tua fatalofa atu ma faafilai atu lenei polokalame lau faafogaʻaga Samoa fea foʻi le tafa le rolagi o loo e silasila mai moa mai ai ia ofo alofa atu ma faamanuia atu le atua faafetai le atua ua tatou folau i le amataga o lenei tausaga ia i loutou soifua manuia ia aoseola faatauvaa foʻi o le auauna faafetai le atua ono se laolao lelei foʻi o mafai ai ia ona oo atu lenei polokalame i maota malawa tauina ia faamanuia le atua i lau faafofoga o le nei polokalame ia ua faaigoaina o le taimi o le filifiliga o le taimi e fai ai a tatou faigā filifiliga po o fea le mea tatou te filifili i ai i le tusi faataoto lona mataupu e tolu faupe 5 ma le 6 famai le poto o Solomona famai a tatou faatuatua i ai ova ai aua tatou te faalagolago i lo tatou ua tamai lona uiga i le taimi e uma ai lo tatou malosi uma ai le poto foʻi ma le atamai a o lo tatou faalagolago i le atua e manuia lona amataga ia i le gata foʻi lea o lona tauniuga i le faiupe ono fai mai ia e faalagolago i le atua faamoemoe i le atua ia ona taʻitaʻi lea e ia o tatou ala e i taimi e foliga mai e tatou tele manaʻomia le taʻitaʻiga a le atua talu ai ona o lo tatou iloa ma lo tatou ua tamai e iai la le taimi tatou te fetaiaʻi ai ma faigatā ma puapuagā o le olaga lenei ia ona tatou toe manatua lea o le atua i taimi fesauaʻi o le olaga o le auala tonu lenā na talanoa ai le poto o Solomona famai faatuatua i le atua ia aua tatou te faalagolago e lo tatou ua tamai o le nei la aso ia laʻu talanoa ai i se upu faamalosi foʻi mo lau faafogaaga i lenei aso ia e mise foʻi o i latou o loo maua le avanoa ia e silasila mai ai i le Mareko lona mataupu e 2 i le faiupu muamua e tau le faiupu e 5 o loo ia inā le tala e uiga i le tagata maisupa lona uiga a taʻu le maʻi lea lona uiga e foliga mai e le paleni ia vaega o lona tino lona uiga o le supa o lona uiga ua ese le mea e o ai ia aʻao po vae lona uiga ua le alu vae i le mea e ofa tasi ai e le gate lenā o le vaai e le gate lea o le tautala ua le tonu ua le saʻo foʻi le tautala lo uiga o le supa o lona uiga ua le fealofani ia vaega o lona tino famai le molemau o le tusipaʻi ai na ua oo se tasi aso ua faalogo tagata ua iai Iesu i totonu o Kapanaumi mai ona latou o mai le o tagata e toʻafā ua tuu le tagata lea i luga o le fata ae ama o le mea la iai lai fai ai le galuega a Iesu le galuega aʻoaʻo ma le galuega faamalolo mai faimai le molemau o le tusi ua le mafai ona latou latalata i le fale o loo iai ia Iesu talu ai ua tumu faasolo atoa i le moto o tagata o i latou oe e fio atu e faamalolo ma fio faalogologo ia ooga Iesu famai le tala le tusi ua le ofi amata mai le faitotoʻa o te teitonu o auala e latalata i ai ma Sosene o foaga ua matua le mafai ua le ofi ua le aise mafai ona latalata i ai o te masaloaina ua fiu ia le toʻafā le taʻamilo ua le aise avanoa o le fale atonu fai atu ia le alii le maua le maisupa manai ai tatou toe foʻi i le tatou aiga talu ai ua le aise avanoa ae ina fai atu le toʻafā lea masalo oni ana uō po oni ono uso foʻi tagata e masani ma le tauleʻaleʻa lea e maʻi aina fai atu i ai ma fautua i ai vaai oe a fai tatou te toe foʻi i lo tatou aiga o le a fai oe ma faalavelave o le tele ia o taimi tatou te tau mawhai ai tatou te o i le alii a le galuega lea le te apolo le fai e a mai le manatu faaloto loto lua
e mai le manatu whailonga fisili i o tātou loto i Taimi e whaiai a tātou whainga Filifiliga. O te te tonu o le manatu o le tangata leo ta oto le supapa o tangata le mai. Ai ua tala noa i nai o na uso ia tātou toi whoilu tātou ainga. Te tonu e le isi ava noa tātou te whailua i ai mai Yesu. A tonu sa whata amilo o na whamai ua le ofi lava o lono winga ua matua le hai ma se ava noa. So se awala e lata i le whale. Ua matua tumu atoa o na le totele o lato e o atu e fia wharango longo i Yesu. O le tala tu spa ia whamai o na lato wō lea i le tawalunga o le whale. O lato wō i lunga. O le tele o Taimi e whaia ina i lo tātou wola tau mawhai i leri. Taruai ua le ai se ava noa tātou te vaai e i lunga. Whamai le salamo o tā vita. Ia whaasanga e o mata ia Iova. E o mai iai le fisosani. O te tali tonu ai pena i loa e le toa whaare e le maure. Vaai i lunga. A watumu ia le larolangi ma le pa o ma le ngau ngau sao meo le larolangi ni nei. Whamai le tala le tuspa ia. Whatua tua ia Iova. Ai aue te whanango lango i lou lava atamani. O te taitonu sa whapena le mea na tupu i le whawhine fo i lea na maue le puna toto. O te taitonu sa tau mawhai ia Yesu. Se i pai atu ia Yesu. Ua matua lea i lava. Sa ili sona awala. Ele solo muli. Pe give up lono langa whapea. Se iai se aso o te toi sawai. Whamai tala i tuspa ia. Na ia apa ma ua ia pai i tu pao o ofo ke riso. A tau ia whamai ua pai o na ofo lono inga o fine lea na tutolu i lalo. Ua le aise ava noa. Pau ala mea nei loa le tinalia. Na o lalo i la eio le ri. Na pau i a ao le ri o nana te loa ai. Ma hata ai lana va ai. I a Yesu le Taimi lea. Whamai na ia pai i ai. Na ia pai malona talitonuma. O te talitonu foila. E whapena se la ngona o le to whalea. Na lato mauti noa. A lato va ai i runga. O lo iai le ava noa. O a foi ni mai mani mawhati anga o leo langa ni o lo tātou whitai ai. Whamai le tala Jeremia. Ia e wala au mai i atia. Wala au mai i atia. Ona o tali atu lea. Call unto me. And I will answer thee. And I will show you the great and the mighty things. The things we do not know. But may wala au mai i atia. Ona o tali lea i atia. Po ani fisoa ingo leo langa. O ani mawhatianga o leo langa ni. O le ale Taimi e te luatu ai i le fomai e whamai le fomai. Ua le hai se wha moe moe. E tali tonu le loto le nei porklame. There's our hope in Jesus. O lo iai lo tātou wha moe moe. Al fisili o whesa wei wha moe moe. E sau ina ua tātou mauti noa o le atua. Ina ua tātou le ola i si o langa. Fe fo i ai. Ina ua tātou wola i si o langa mauti noa. Wa maile mo le maua le tuspa ia. E tupu le whatutua i le taulongolongo. O le taulongolongo, o le awhionga le ane atua. O lono winga o le langona nasa i le tō whalea. Pa ua le mea le lātou te iloa o lai awa noa. O le taualunga pa o le pito ilunga o le whale lea. O lo whai ai ia ngā ruenga whaawawenga Yesu. Whamairo le mori mau le tusi ua lātou wō i lunga. Ua lātou tatala le ufi ufi o le whale po ua tatala po ua talepe le taualunga o le whale. O le fisili. Mata o le hase la ngona o le tangatai ona le whale. A o le hafo i sou la ngona.
Pe a fai e te luatu e te lepe le fale. Ai le o so fale. I se va inga la tamai faale mafufau. A fai o au le wa luatu o so fai le fale o le tangata lea. Ta lepe le fale ono le mele o te mana o ia. Masalo e umare tau sanga o fetu ua o le tangata le ona le fale. A fai meri mo le mau le tuspa ia. Ina walato tau nuu ilunga o le tau alunga o le fale ona lato ta tala lea. Ona lato tu wina i fuai lea o le tangata supa i luma o Yesu. O le sabalinga ni nei tatou ti sava valia. O le talepe o le tau alunga o le fale lono winga o le ata lea. O le ola i siolanga i mana umia. Ina ia oti le tangata tuai. Talepe le tangata tuai. Fa mai le apostolo Paulo wa fa sato roina fa tansi ima ua makeriso. A oti le o toyola a o keriso uola i tonu i atia. A le talepe ia le taualunga po le ato le fa maurunga. O manatu ma Filifiliga o le loto. O lo wai loa ma lo uiloa. A le ave seina manatu tuai ma la ngona tuai. E le mawhai o na tātou loa. Le matau tia o le atua i lo soifua manawola. E le popole le toa whanea. Po ai ona le whane. A o hafo i upo tangata e whai ia. Te lo ao ina e mana umia le atua moni malana wha malo longa i lo soifua. Tātou te le popole po a tau e munga tangata. A waha upo tangata e la lafo mai. Ai a whai tātou te mana umia moni le atua i lo soifua manawola. E le aise mea i whaingataa i le atua. Au te tali tonu o le toa whārea na inu i mea ona. O upo matala matau e munga. Na whai i ei e tangata. Ina walatou ta lepe le fale, ai o se fale e whapitoa i ai nato. O le ata o le o langa tuai. Whai mei le tuspa ia, walatou tu wifo le tangata mai po le tangata supa i lumo Yesu. A le oti la le tangata tuai. O le wha mawalunga. O le wha lia lia vale. Karatia lona Mataupu lima nei wha matala ai. Mai la apostolo Paulo wai loa tino fo inga lue ngari tino o mea wha pene. Muri lua o le whaitaanga o le ngaoi o le pepelo o masengo whiwai vai a inga. O le rotoa o po ulo o nanga. Ma le lisi umi o lo wha matala i le apostolo. O le ata le na, o le olanga le suia. Le na watu ia le to wharea vai, o lai mio solo i tangata i whafo. A le to wharea, na ieiro la to wha moe, o lai lunga. Wha meita vita wha sanga i lunga awa tumu mea le rolangi ni nei, wa pisa mea le rolangi ni nei. Wa tele fita wa inga ma whiwaiwai a inga ile o langa ni nei. O lo iai le wha moe i le atua. Ina wala tu wifo ia le tangata suparea i lumo Yesu. Wha meile tu spa ia wasila fia Yesu lo na tau whatutua. Le toa whālea sa ta ulia ngaina. Na amusia. Na whai upu iai. Ono le lato ngā ruenga lea na whai. Ai uti te tonu ele ipupole le toa whālea. O ha upo tangata ia i lato. Ai na taulianga ina i lato, walato marili e taulianga ina, ma tautua ina i lato. Ina ia whaola ina le tangata i tōtasi. Wha meiri whitalainga Yesu i le suparea. Ua whaamangalo ina awang sala. E alatu o le supa, ai whaamangalo e Yesu ang sana. Lalo no winga. Sila fia mamawa Yesu le suparea. O lo na ala mai. O lo ola i ang sana.
e ala na tau fevesia i femisa inga, le mautonu, ola isi o langa to ilalo. Olo ola ili o langa ngasala. Ma Yesu o wha amangaloina a wangsala. Amangalo lale ngasala. Fufulu mua le tangata lai tuton. E o ko meki ya le wha amalolonga o fafo. Le toa wha lea na ta uleanga ina. Ina ia wha aula ina le tangata e tōtasi. Ai ale ngā luenga na whaia Yesu. Na tau leanga ina, na upu leanga ina, na amusia, na pō sasa, wheanu tangata i ate. Whamairi mo le mau ele tūspaia. Na mai ate ia mea uma. Ina i whaola ina le rolangi. Le tangata e tōtasi o Yesu. He sacrificed his life for the whole world. O le toa whaana ta uleanga ina i whaola ina le tōtasi. A o le Yesu e tōtasi. Na ta uleanga ina i whaola ina le rolangi atoa. Ma mai whitalenga Yesu le suparea alu la ia. Wa e hola i lo whatutua. Whaamangalo ina wangsala. Whaamalo lo e le i alofa. O a mea o lo pungi tia ai ma whaana velave e le tatou savalinga le netau sanga amata. O a ni mai supa o lo tatou whitai ai. To tonu o ainga, to tonu o whaliwhainga aruenga, ai mesi to tonu o e kānesia. So se whevesia inga, taua, whevaivaia inga, o lona winga o le nai e le mai supa. Wale sao, wale tonu na whaise mea. O le mai supa o lona winga wale paneni. O mix up a toa mea uma. O le mea nai ta o le mai supa. O ese ale mea alu yele tina ia, ese le mea alu yele tama. Ese le mea o ai matua, ese le mea o ai whanau. Numinga wale paleni. Te au tele noi le isi por kalame, le pipili le iluma le whapolonga. Whaaftaino o atu pe te uma Leauanae. Fa iai le pipili le se auro le se ario. Tula ia ilunga i nasa vati. Pipili le waleva na nofo iluma le whapaolonga. A ole awala le ui e tangata e tapua. Whaaftai. I tala noa iai pe tero tu ilunga i nasa vati. Tu ilunga ilu ese male awala. Aisha. Fai oe mawhaana velave. I e tapu wai ma watu e osi ala tau tāulanga i neri. Te tonu fo i ale fo ina le mai supa. Te tonu ana tu ele wale i e toi whaasavali ina o atu o lai tumu wale o Filifiliga. Nono winga le toi fo inga maanga i savali ma ya anu atu atofu i se oli. E whaaftai olo i eintanga te matitau i le atua. Fautua ina i salamo. Whaamaua lalo le loto, fo i le atua. Mai tala antuspa i o ia o le atua alofa, whamai e peru e tele vafe lona alofa. Ai tele ngese lona tua sao. Lo e soifua ma uola i le teimine nei o le alofa tunoa. E uni ngalo i ate oe. Ele o tū le tua sao le atua. E ula vene sabari vali, ia le to sao le atua, ai ta mo e le alofa tunoa. Ai ai le aso e mauai. E le to sa, le alofa tunoa o le atua. Nai whamatala le tuspa ia whamai, e te le vave, lona alofa tunoa, e te ngese le to sa.
Na nuinga i le taimi a whahina i tātou i le to sao le tu. Pe a whai tātou te le salamo, ma fo i le li. Taimi whai ai e tātou whainga Filifiliga. Ka mai le apostolo Paulo i nā Filifiliga i le li o Yesu. E o lai oi, a toa malou ainga. Mai le apostolo, have faith in Jesus to save you and your household. Whaolaina i tātou, whaolaina o tātou ainga. E leo se matawha ioia se whaiwhi au, e leo se matawha ioia le lotu. Poni tali tonunga o ni lotu mania o onga o ni ekalesia. A ole mea lofa le atua. E ala ilo tātou talia o Yesu. O Yesu la ngona i ati oile ne yaso. Whai eisa o whainga Filifiliga. Talia le ari i alofa. E toa tasi, le alo le atua. Aina maliu e whaolaina i lo so i fua malawala. E iei le asom le teimi whamai Yesu a walu o titu e sau. E le sau mo le laulangi. E le sau mo tangata e le ola matau i le atua. Ai sau whapitoa Yesu. Mo le tangata ua umana whaila na whainga Filifiliga. E talia le ali i o le ola. Le a whaile titalo le whaalutanga. Pe a whai te mana umia. Ta te talo whatasi o laulava lea te talo. O le vala ulio Yesu e a fio mai. Na te teita ina lo soifua. Whaaftai Yesu. Wa o whaalongo i lau upu le ne yaso. Wa o iloa o a ua le tangata ang sala. A vea o Yesu e whai maali i ma whaaola i lo oranga. Ta tala i nātu lo loto i a te oi. E te a fio mai i ai, mai a fio tu mawai, whaia se lo te fau moa. Wha maro lo i a te am. Wha fitai Yesu wa e ta tala le langi ma le ola e wha. Amen.